Naende gokoba ekanisa, kora kobwatekana buna amariko agokora ng'aki? Abanto abange nonye tore ekanisa igo twebisete. Tokaransete tonga buna abanto tore egetutu, torendaine na abasikari. Ekiagera, ebituruturu biria togokora ekenyoro, igo tokobitiga ekenyoro rituko ria esabato, rituko ria jumapili, twaoroka ekanisa, yaani okorana gaki igoro ase goika rero aro, abanto bonsi ng'ai bagochia. Lakini gogochia goika ka, abanto bakumina oyo gaki ng'a bono omoe ebuku, gaegwa bono obogori gocha gose iga aire ekanisa naende oreta Omanyete gokoba omokristo otagete kogenda igoro oyo otari kogenda rogoro, goika oigwe eki ebuku egoteba ase erieta ria Yeso. Egento nachire kogundua ense eye, banto mbatageti keene kere ase ebuku, obatagete ekeene keria kiaye. Keria kiaye anya kogenda buna eng'iti egosoa gochia engoro ime, yakagete ng'a ekeene eki naki Nyasae aratumie. Get the point, take a step forward.